umdumisi intsikelelo zakhe ziyehla. And ithi onentoni ngam nam ndiyawuba nentoni njani. In fact, it begins by understanding into yokokuba I am who I am and I have what I have at the expense of God. And that's the only way mhlawumbi esinothi sizazi ngayo into yoba siphi. uMaria ukhumbula apha suka khona noThixo akayithethi nje laa nto ayithethayo, kodwa uthethiswa zizizathu. Uke wamthandabuza uThixo, kodwa uthi ngoku esawufika uThixo bomini bakhe lingcwele igama lakhe, because zinkulu izinto uThixo asenzele zona. We are privileged into yoba sibe lapha, because kukho abantu abangekhoyo apha, abangenazo iimeans zokuba lapha. Nawe wena ulapha uyadlalisa ngethu, uzawuluthatha uThixo.